ka lôn woe beukah. Lôn kheun, "Sayang." Hai pulsa peurumoh droe keuh lôn. Itanyoe tahôi peurumoh teuh teugantung péng. Lagèe lôn na péng bacut, sayang. Na péng bacut, papa mama. Nyoe deuneuh bèk, tajak u blang, cocok papa mama. "Mak, papa ke sawah ya." Ikheun dari nang, "Ya, pap." Tamati, "Ya, pap, ma." Geujak ibu laju. Tajak u blang papa mama. Ah, na cocok. Meunyoe ureueng-ureueng bak dayah, abi umi. Nyan jajan keu ureueng inong 5 ribèe. Meunyoe ayah 10 ribèe, meunyoe papa mama 20 ribèe. Neu aneuk ngon Krisdayanti jameun, pipi, mimi, 50 ribèe. Geutanyoe bèk cit, pi, pi, pi. Dipike iték deungon honda. Ha, nyan beumesra-mesra. Nabi Muhammad geuhôi keu Aisyah soe? Ya Humaira. Ilôn bak HP neuku cinta lôn peugah. Ya, cinta. Beb. Itanyoe ka hana tapujoe. Ureueng inong dua peue cukôp galak. Kemah. Ureueng inong dua peue cukôp galak. Nyang peurtama, ureueng inong cukôp galak keu péng. Ya. Ureueng inong adak beungèh-beungèh, asai ka tapeudeuh ôn mirah. Nyan teutap. Nyan hana lé beungèh. Kemah. Nyang keudua, teungku, ureueng inong galak tapujoe-pujoe. Maka jih tanyoe kayém-kayém tapujoe ureueng inong, keuntô. Nyan hai geumagun. Sak tapajoh. Geutanyong, "Abang, na mangat?" "Ya Allah, Dek, hantom abang rasa makanan seumangat nyoe." Ka jeuet bak ureueng inong. Nyoe ka rayeuk deungon makanan peurumoh geutanyoe. Ka 10 thôn tapajoh makanan gobnyan. Padahai dia, "Na mangat?" "Biasa deh." Meunyoe kèe nyoe, biasa mantong, biasa mantong. Ploh-ploh ka ubé raya gara-gara makanan nyan. Ureueng inong galak pujoe-pujoe tu. Contoh, na pesta di gampông. Peurumoh tanyoe kan macam ka pesta, kemah. Nyan bajèe beuseuragam, gobnyan beda ngon nyang gisi. Nyan bajèe gurèe-gurèe, bajèe batik nyang tapi, gru-gru keunoe, gru-gru gurèe, diseulok selalu. Meunyoe ureueng inong kan hana, ya, ha? Meunyoe bajèe beuseuragam, memang meunan galak. Tapi ureueng inong watèe pakèk bajèe kalon-kalon cit. Meunyoe tanyoe itam, beda pakèk bajèe mirah. Tanyoe itam, rok mirah, nyoe mirah, mirah. Ikheun lé lakoe tu, ha, lagèe eungkôt jeureubok teusambai ka. Itam. Hanjeuet cit meunan, sesuaikan. Mak ayah sekalian yang geupeumulia lé Allah, ureueng inong le that jasa. Maka ureueng inong geukheun lé Nabi, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga di bawah telapak kaki ibu. Lakèe meu'ah. Maka tanyoe keu mak-mak geutanyoe, keu peurumoh-peurumoh geutanyoe, lakèe meu'ah. Bèk keu-keu barang. Mak, daerah kamoe na ureueng agam meunyoe ka beungèh keu inong teupeu keu. Bab ma. Tuh aneuk galak. Kadang-kadang na nyang kheun binatang keu peurumoh, bui. Lôn tanyong, cocok takheun bui keu peurumoh? Nam boh aneuk bui nyan. Cocok. Lahé nam boh aneuk miet, cocok takheun bui. Kadang-kadang watèe beungèh takheun bui keu peurumoh, dikeue aneuk, lagèe bui kah. Dideungoe di aneuk, "Apa lom?" Baru kuteupeue mak kèe bui. Lam até deungoe. Hana cocok. Ikheun di aneuk, "Ma, meunyoe mak kèe bui, nyoe lakoe gobnyan. Nyoe lakoe bui. Berarti lôn nyoe aneuk bui." Geuteubiet nèk, bui tuha. Hana cocok. Mak, nyoe lôn peurunoe beuôt keudroe. Meunyoe geukheun bui keudroe, neubalah. Kiban cara neubalah, meunoe neubalah. Ban geukheun di ureueng agam, lagèe bui kah. Nyan hana cocok, nyan bèk-bèk geukheun. Patéh lôn. Lagèe bui kah. Neuiem aja. Bèk lé peugah haba. Bui diam. Bèk neumagun. Man hana syar, hana syar, lhèe uroe. Karena ka lheueh geupeugah, "La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fauqa thalathati ayyam." Jeuet lhèe uroe beungèh-beungèh. Tujuan peue? Tabi pelajaran, geubuyan. Hai kheun tanyoe bui. Hana cocok, peurumoh dikheun bui. Tema, iem, bui, diam. Singoh geutanyong, "Dek, ka lheueh ka magut?" Geujaweueb mantong, "Bui hana magut." Singoh seupôt geutanyong lom, "Dek, ka lheueh ka geusok bajèe lôn?" "Na, bui han jeuet meumeusok." 3 malam nyoe ka sakét ulèe. Bui nyan. Ka geucukée-cukée bui inong meunan. Meunan lah kira-kira. Nah, dek, neupeulikot laju. Jadi, lhèe goe geucukée, baru neugok. Putra bah, na peureulèe ngon bui. Nyan balah. Bèk biasa. Hana cocok. Mak ayah sekalian, mak, geutanyoe tapeugöt mulod sebagai bentuk rasa cinta keu Nabi Muhammad. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah. Oh, nyang kutunyok jaroe nyoe keuh meunan. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah. Kiban hana keunoe rukok, Mak. Meunyoe keunoe rukok, ka icah aju. Mak, geutanyoe salah saboh beuntuk rasa cinta keu Nabi, beuleu-leu taseubut nan Nabi Muhammad lewat, tapi ingat, seubut nan Nabi beuleumbut-leumbut. Ingat, Mak. Habéh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah." Adak sidroe tapi, "Assalamualaikum warahmatullah." Karena salah saboh ureueng nyang meurumpok syafaat bak Nabi singoh uroe akhirat, ureueng-ureueng nyang tem meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. "Assalamualaikum warahmatullah." Neukheun, Mak, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Lhèe goe. "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam." Habéh meudoa, nyang meunyoe sidroe, habéh meudoa kheun seulaweuet, beuleumbut, Mak. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Ureueng agam, uroe Jumat neupreh habéh seulaweuet barô neuteubiet. Bèk asai ka trok u meuseujid tikam kara. Beutôi keuh kan? Seulaweuet kalau habéh, nyan lakoe droe nyan, ka lakoe kèe. Jak paleng teulat, woe paleng awai. Hai, neupreh seulaweuet dah. Barô keu imum geukheun Al-Fatihah, ka saboh-saboh luwang. Meuseulaweuet sira jak-jak. Sallallahu alaihi. Nyoe na geupeuingat meunoe di teungku protokol. Ateueh inoe. Ha, ilôn trauma u gampông. Nyoe rot gampông malèe. Gadôh gét peugah haba. Ureueng agam na, nyang peuduek silop inan, ka seutôt tadi. Sallallahu ala Muhammad. Sira meuseulaweuet. Oh, seulaweuet kèe. Item cu seulaweuet kèe. Salawat. Kan curi pari. Teungoh tameuseulaweuet, teungoh meunan. Geuteurimong seulaweuet. Mak, na neubeudôh malam-malam seumayang tahajud? Mak, meunyoe neubeudôh seumayang 20 rakaat, habéh nyan mak beuleu-leu istighfar. Bak ujong meuseulaweuet Nabi Muhammad di teungoh malam, seperempat malam, di sepertiga malam meuseulaweuet Nabi Muhammad. Insya Allah. Teungoh nyoe lôn peurunoe biôh, sigohlom teungeut meuseulaweuet keu Nabi. Nabi ka lheueh geupeugah, meunyoe sigohlom teungeut, sigohlom taéh, bèk le that tapeugah haba, tabaca-baca doa ucut-ucut sapo, bila peureulèe teungku, teungeut tanyoe ngon seulaweuet, teungeut tanyoe ngon zikir. Nyan mak, sigohlom taéh, tapeukhatam Al-Quran sigoe trok. Kiban cara peukhatam Al-Quran teungku? Takheun surat Al-Ikhlas lhèe goe trok. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kheun qul huwallah lhèe goe trok. Nyan geupeugah lé Nabi, saban lagèe ka lheueh tapeukhatam Al-Quran. Kirim saleuem keu Nabi, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Lheueh nyan lakée amphon kaum muslimin muslimat, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat." Nyan ban. Nyan tu habéh-habéh seumayang seulaweuet. Nyan meunyoe nyang sidroe, ma meunyoe nyang seumayang lakoe, gét lom, seulaweuet bareng-bareng. Tiga-tiga lakoe dong keu imum, pakat adék-adék dong keu imum, pakat bunda dong keu imum, pakat peurumoh dong keu imum. Adék. Adék. Ya, jamaah. Keunoe. Pakat jamaah. Na seunang dipakat jamaah lakoe? Deungoe. Meunyoe nyoe model lakoe, siap sabe. Meunyoe nyan model. Meunyoe nyoe model lakoe, sabe siap. Hana payah lakée keudeh. Ya, Bu. Allahu Akbar. Wah, iya. Rumoh likot. Nyoe kadang-kadang payah geupaksa peurumoh, bu peurumoh. Allah. Dong laku imum tiga. 15 thon ka ada meukawen, hana tom dong. Hawa lagée teungku beuklam. Hawa lagée teungku beuklam. I lakoe meurasa teusaingi. Ka deungoe lé. Ka pike lôn jih. Lhée thon bak dayah. Peugah-peugah jih. Oh, peurumoh seumangat. Dah lakoe ke. Plak dia dah. Plak dia lakoe ke. Di dalam. Ka pike teungku beuklam mantong jih. Ada ilong jih. Tapi sipu lakée bak kah. Bèk khem-khem. Nyoe meunyoe ka khem kah, khem-khem khem. Ya hantom pernah. Kakak lakoe. Allahu Akbar. Gaya begitu khem. Lakoe peurumoh likot. Ureueng agam di Abdya, di gampông Gelanggang Gajah, toh nyang hanjeuet baca Fatihah. Meunyoe na nyang hanjeuet baca Fatihah, jak keunoe timbak ulèe. Dan nyoe ureueng Aceh pasti mungken jeuet baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Di peurumoh geuh, geupreh likot. Tapi trok bak ujong. Waladdallin. Kok seunang até peurumoh. Geupreh peurumoh nyoe, peue ayat nyoe keu lakoe kèe. Peue ayat nyoe baca. Lhèe thôn bak dayah putra jih ni. Lakoe pih hana tanggong-tanggong, ego bacut. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum, ka hana pat treun. Rupa jih peurumoh na geujak beuet-beuet, geukheun lé peurumoh, "Lakum, lakum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Lakum, lakum." Lhèe goe geukheun lakum, hai geupike di ureueng agam, "Waladdallin." Ka Fatihah lom. Ureueng inong pih bangai, "Amin." Ka amin lom. Ma meunyoe nyan linto, ka tacok linto-linto, teusipak lam parék tadi. Ureueng agam, beugagah. Tanyoe ureueng agam beugagah, beukreueh, beukreueh. Payeuk, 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 hana mampu. Beukreueh tanyoe agam, beusehat tanyoe agam. Keu bak peurumoh. Adik, hai, sok bajèe, beuet. Ya, meulesit, ya, beuet. Hai, ya, baleh, ya, beuet. Ayo, ayo. Nyoe kadang-kadang di ureueng inong lakèe meu'ah meujilbab dari rumoh. Bang gua lakoe. Hai, dek, kasok jilbab. Keu lakoe, keu dek rumoh. Urusan lah. Ah, nampak lanjut je. Mak ayah sekalian yang kumuliakan, mak, oleh karena demikian, ureueng inong sangat berjasa dalam Maulud Nabi Muhammad. Cara cinta keu Nabi beuleu-leu tameuseula. Mak, aci neukalon cinta Nabi keu geutanyoe. Nyoe habéh. Adek, bah, nan bape? Bape? Empat lapan 50. Dua beugöt. Ada kuhôi. Oke, ka deungoe. Mak, ilôn mak kan, nyoe peugah abah jeuet leubeh poh 12. Pakon, ilôn peugah dokto jeuet leubeh-leubeh poh 12. Hai mak, aci neubayang, tiep malam jak dakwah. Nyoe dari phon dakwah mak, dari phon 12 Rabiul Awal sampai malam nyoe hana pri. Hana patéh neukalon kalender, Pak Afil, hana pri. Musti malam hana pri. Nyoe aneuk si ramé ureueng lakèe-lakèe di Abdya, Aceh Barat, ureueng lakèe-lakèe hana lé jadwal. Pajan jadwal nyoe ka ureueng lakèe-lakèe keu Isra Mi'raj, hana pri. Di malam jak dakwah. Maka ilôn hana trép-trép peugah abang. Maka lagèe bunoe le-le acara ni, yatim acara, aku senang pun. Dah pleh pun dah acara. Ilôn pokok jih, poh 12, oh, laju jih, kacau jih. Ka pernah dikhem dari ni. Katanya kacau. Ka, mak ngon ayah sekalian. Nabi Muhammad sangat cinta kepada um. Ngieng saboh kisah lagèe. Mak, dek, ayat nyang phon geupeutrön peue ayat? Iqra bismi rabbikal ladzi. Ayat nyang terakhir geupeutrön peue ayat? Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina. Sejarah geupeugah mak, watèe ka geupeutrön ayat nyang terakhir, Nabi Muhammad teuiem. Pakon? Islam ka sempurna, agama ka sempurna. Maka na ulama nyang peugah, lheueh trön ayat nyang terakhir Nabi udép 90 uroe teuk. Na nyang peugah 87 uroe teuk. Khilafiah pendapat para ulama tentang udép Nabi padum uroe teuk. Nyang peureulèe peugah Teungku, abéh trön ayat terakhir, Nabi Teungku ka mulai sakét-sakét. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan, peue sakét Nabi Teungku? Nabi sakét demam. Teungku, Nabi na keunong kolesterol? Hana. Nabi na keunong gula? Ulôn gula. Na ureueng tanyong lom bak lôn, pakon Nabi jareueng sakét? Pakon Nabi cuma sakét demam? Ternyata Pak Geuchik, Nabi geutanyoe hana sakét karena geujaga dua boh peukara. Nyang peurtama geujaga pruet, nyang keudua geujaga nyang hinoe, até. Nabi geutanyoe makanan hana that le. Bunoe bak khanduri bunoe, alhamdulillah kana pri. Na nyang dua geuh dama, nyang peugah soe. Pah ureueng. Sabab pri ku. Nyan meunyoe jak bloe si kaméng hana jeuet keunong. Meunyoe bak rumoh khanduri, bak beulangong dua mu. Nyan meunyoe bak bloe, 30 ribèe, ilôn kolesterol hana paih sagai. Meunyoe bak bloe, meunyoe bak khanduri jrat, gobnyan sidroe pajoh. Lakèe mak. Mak, Nabi geujaga makanan. Nabi hana that geupajoh makanan. Nabi geupajoh makanan Teungku, geupajoh sigohlom deuk, geubeureuhenti sigohlom troe. Geutanyoe tapajoh watèe ka brat deuk, hana beureuhenti-beureuhenti walaupun ka troe. Nyan hinan beda. Nabi makanan geujaga. Oke, ilôn mak lôn jaga makanan. Lheueh umu 45 lagèe nyoe badan. Kujak bak dakwah tiep malam, pajoh makanan tiep malam. Na le pajoh. Tidak nyang bak Abi. BO, lôn weuek saja. Abi pajoh. Gobnyan jadi geupajoh, kujok aju. Ilôn tiep malam pajoh. Ilôn lagèe bunoe nyang hawa lam putra Teungku, limbek. Pakon, hana bak kamoe deh. Nyan lagèe hawa, nyoe beuet tiep masjid. Hideh na pabrik. Lagèe nyan. Ilôn nyan sie-sie kaméng, sie-sie leumo nyan hana that. Meunyoe uleueng bak kamoe uleueng. Tapi meunyoe limbek jadi pajoh. Nyan singoh meunyoe undang-undang lôn, empat na ideh. Meunyoe undang lôn, boh dadar peugah. Oh, galak peugah. Boh dadar. Asam boh limeng, nyan meunan peugah. Nyoe peugah si kaméng, peugah si manok, nyan pajoh jih. Dah na pajoh. Jaga makanan. Mak, makanan tapajoh bèk leubeh le. Peulom tanyoe ka tuha jaga makanan. Rentan sakét. Neukalon uroe nyoe pakon ureueng. Adek, nyoe lakèe ma, nyang ikah ka jak mai sikula, ka pajoh somai, ka pajoh bakso, ka pajoh nyoe jih. Nyan singoh neukalon mak, hana patéh lôn. Aneuk-aneuk tanyoe umu 30 ka sakét dum pakon. Karena rata-rata nyang ipajoh racôn. Ayah tanyoe cukôp panyang-panyang umu, pakon. Nyang geupajoh makanan sehat, geutagun bu mak tu. Inoe kan, jak bloe meunantu, bloe keunoe, bloe keudeh. 20 mayam, magun anjir ri. Mak tanyoe lhèe mayam lumpu jeuet geudugu, sampai jeulaih sampai. Uroe nyoe tatai lagun kuah pliek, kuah leumak ayum lu. Dek, Bèk that ipajoh makanan-makanan bak keudè. Pajoh nyoe nyan, masya Allah, formalin macam-macam. Ipeugöt dari peue kheun nyan, Ajinomoto macam-macam. Sakét nyan. Jaga makanan. Nabi, makanan geujaga. Nyang keudua, até geujaga. Nabi hantom beungèh-beungèh juga. Ineuk poh di Abu Lahab, Abu Lahab sakét geujak bak Abu Lahab. Tanyoe até, bro. Makajih nyoe hi tu. Até hana göt. Tanyoe lakèe meu'ah teungku. Gob ék bupati, gob ék gubernur. Tanyoe meulhö. Peue urusan? Ah, beungèh-beungèh dan leulah ku jikana jiwan besa kewan berdua. Apa man? Hana payah tameulhö-meulhö, mak igai perebutan jabatan bah meunan. Watèe uroe hat tajak tasok mantong. Apa deh? Utai nyang meulhö. Berbeda pendapat itu nyang galak warna mirah, syok mirah. Nyang hana galak kunèng, syok mirah. Nyang hana galak mirah, syok ijo. Biasanya berbeda pendapat. Neu mak, pakon nyang i ateueh panggong nyoe tari-tari? Karena memakai baju yang berbeda-beda warna. Maka tari, di gurèe bak ujong meunan bajèe batik, di gurèe bak ujong, Teungku Imum bajèe putéh, Abi deungon bajèe bungong-bungong, Pak Geuchik nyan bajèe itam, Abi pat geusok jas, ngon ulôn tuan geusok bajèe batik, ulôn tuan keunong bajèe jas semi jas, hinan keu tari. Berbeda-beda pendapat itu biasa. Nyang bèk meu-utok-utok até, kok hana peugah-peugah haba. Watèe meurumpok si agam. Ilôn meunyoe peuté-peuté muda meunan gara-gara caleg. Piléh-piléh geuchik. Na nyang piléh geuchik baroesa. Nyang hana galak keu soe na bak geuchik? Ha? Hakiman. Nyang hana galak keu Pak Hakiman sampai uroe nyoe han tem peugah haba bak geuchik. Musoh politik, musoh politik, musoh politik. Alah. Gara-gara péng 50 ribèe hana mampu api. Biasa saja. Lakèe meu'ah, ilôn macam ikheun di gob. Hana beungèh. Peue beungèh, dia beurangkaya. Ipeugah peue Junaidi nyan ceuramah meunan, dah tu'oh dan nyan ceuramah. Dia dah jih. Nyang undang ureueng nyang ceuramah, apa meunan? Ilôn hana beungèh, leuh mak. Keu mu. Bloe lé moto barô. Abéh muluk jak umrah ureueng. Kok mangat udép ku. Nyoe nyang beungèh-beungèh ngon pom mucung, makai Tuhan. Hana paih po peulét. Nyan ureueng inong nyang gadoh peugah hana paih keu gob, nyang keudroe hana paih. Gadoh peugah si A hana paih, si B hana paih, si C hana paih. Droe ka paih dah. Gadoh peugah gob hana paih. Mak, ureueng nyang paleng gèt ureueng introspeksi di hati-hati dengan penyakit hati. Na penyakit hati saboh teungku iri. Iri tiga bersaudara, iri, dengki, hasut nyan lhèe. Degeng. Nyan lhèe. Ureueng iri peue teungku hana galak keu nikmat Allah nyang Allah peutrön keu gob. Meunyoe kana iri biasa kana dengki, pengen nikmat tersebut hilang. Meunyoe kana dengki biasa akan datang hasut. Hasut pingin orang lain celaka. Nyang meunyoe kana penyakit nyan teungku, lakèe meu'ah, lagèe tanyoe na saboh geurupoh manok, tapeurara musang lam geurupoh manok tanyoe. Manok maté ma han seulamat pakon, kana na musang. Maka meunyoe tanyoe na peunyakét iri dengki lam tuboh teuh, keubaikan-keubaikan nyang tapeubuet han itamong lam tuboh tanyoe pakon, kana na peunyakét nyang tulak amal-amal keubaikan nyan. Mak, bah meunan keudeh. Singoh hana payah peugah-peugah. Nyang galak 01, piléh 01. Aceh Barat Daya, Pariboh Jalopati. Mubuet laju. Tak galak-galak tu. Gubernur dua boh, bah meunan keudeh. Soe teupiléh, piléh tengok. Nyoe lagèe nyoe, nyang jak u blang, tak jak u blang cit. Nyoe, nyoe mak. Nyang hana lakoe, hana lakoe cit. Kecuali watèe teupiléh ka ibi lakoe saboh. Pak Geuchik, nyoe fokus di gampông mantong Pak Geuchik. Aneuk-aneuk muda nyang gohlom-gohlom kawin, kawin. Aneuk nyang ka umu lhèe limong. Nyang ka lagèe tapeulewat gajah u Thailand, nyang koi keudeh. Nyang péng gampông kok le tinggai tuléh na bak tenda. Pesta perkawinan disponsori oleh dana desa. Kawin keudeh. Itu nyang gampông rong teuga beukompak. Nyoe lôn peugah, gampông Gelanggang Gajah nyoe rata-rata syedara, beutôi? Rata-rata kaum, beutôi? Putra tameukat-meukat mat, putra beungèh-beungèh. Meunyoe kon syedara mak, syedara ayah teuh. Peue ka hana paih nyoe? Duek remaja masjid hana paih remaja masjid nyan. Iduek ketua pemuda hana paih ketua pemuda. Artinya lôn peugah, nyang galak peugah gob hana paih, keu jih nyang paleng hana paih. Iban, bagi cik di mana? Amanah bagi sini. Mak ayah sekalian yang dipeumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Maka oleh karena demikian, mak, Maulid mengajarkan kita toleransi. Maulid mengajar kita kebersamaan. Maka neupeugah di Allah dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Bèk teupeucah-peucah nyoe. Mak, salah saboh terakhir. Nyoe terakhir. Nyoe anak, nyoe anak. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan, "Teungku, tanyoe tamong syeuruga ngon puasa?" Kon cit. Tanyoe tamong syeuruga ngon sayang Allah. Maka lam udép tanyoe beuleu tamita buet-buet nyang cinta Allah. Na ureueng seumayang hana tamong syeuruga na? Na. Na ureueng puasa tiba-tiba hana tamong syeuruga na? Na. Tapi Teungku, tanyoe tamong syeuruga ngon rahmat Allah. Nyoe ka trok rahmat Allah. Tapi Teungku, na saboh ureueng nyang hana mungken tamong syeuruga. Soe Teungku? Neupeugah lam hadis Nabi, nyoe muttafaqun alaih. Hadis sahih. "La yadkhulul jannata qati' ay qati'ir rahim." Tidak akan pernah masuk surga ureueng-ureueng nyang peuputoh-putoh taloe silaturahmi. Ureueng nyang meubeungéh-beungéh, ureueng nyang hana meugét-meugét, ngon teutangga hana gét, abang adoe hana gét, mak ngon aneuk hana gét, ureueng syik ngon aneuk hana gét, teutangga ngon teutangga hana gét, saboh gampông hana gét, la yadkhulul jannah. Itanyong bak ureueng dayah, pat na Abi. Meunyoe ka geupeugah lam taukid Teungku, la yadkhulul jannah, selamanya tidak akan pernah masuk surga. Sabé-sabé hana masuk surga. Kon la, la. Oke, mak. La yadkhulul jannah, tidak akan pernah masuk surga ureueng-ureueng nyang peuputoh-putoh silaturahmi. Pakon? Ureueng nyan hana cocok ngon ahli syurga. Ureueng ahli syurga saling bersilaturahmi. Lôn ngon Pak Geuchik Hakiman. Ka meuturi-turi. Oke, mak. Teungoh meurumpok lam syurga. Kamoe teuk tuka-tuka nomor HP. Ya kan? Geukheun di Pak Geuchik, "Eh, keu Junaidi ya?" Ya. Nyang ceramah kampung kamoe kan? Nyoe soe? Lôn, Pak Geuchik Hakiman, really? Kok bisa lam syurga? Mesti ya. Ka lam syurga kamoe ngon Pak Geuchik. Lôn tanyong, "Pak Geuchik pat tinggai?" "Bak ujong." "Kamoe meusilaturahmi, karena silaturahmi gét lam donya." Ka lôn jak bak Geuchik keudeh. Oh, si jak ikot, jak ikot. Oh, jiôh. Lôn kheun bak Geuchik, "Pak Geuchik, jiôh that kah?" "Idéh lôn, thon neuraka." Tapi lam syurga Pak Geuchik, tenang mantong. Gara-gara gét silaturahmi ni. Habéh lhèe uroe, peuet uroe lam syurga Pak Geuchik, "Ku Junaidi pat tinggai?" "Idéh thon ngon Nabi Muhammad." Ka beurangkat jadi. Mak, silaturahmi tapeugét. Amin ya Allah ya Rabbal. Bèk sampai nyoe malam nyoe nyang na salah nyang lakèe meu'ah, ayu. Jak tok-tok pintoe. Kuma. Kak ni. Kak ni. Bang buka pintoe Kak ni. Kah kena. Kak ni, lôn meulakèe meu'ah bak Pak Ro. Nah, itu dah ada peugah haba kok yo lagèe teungku nyang peugah tamong neuraka deh. Hai, bèk ka tu kem. Meunyoe kah sampai mati nyang, wah, sakit hati ke gara-gara. Ni, bèk keu that hati kah. Ka peugah ke keu hati. Ha, ka kacaro ke. Lôn meunyoe kah, wah, ada buka sakit hati. Lakoe ke kacok ikah. Nyang payah dah meu'ah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Adik nyang pakai kopiah nyoe, laju ni. Ron. Juga bisa jadi ngon jabatan tanyoe, terutama jabatan-jabatan nyang tapakai bak jalan Allah. Nyang keupeuet, aneuk muda, na ureueng tamong syeuruga ngon ileumèe, na ureueng tamong syeuruga ngon harta, na ureueng tamong syeuruga ngon jabatan, tapi na ureueng tamong syeuruga deungon teunaga. Nyoe mulod nyoe han sukses. Meunyoe peureté-peureté Abi, hana keurija. Oke, mah, hana keurija. Tengok, tengok, tengok. Gede, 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 gede. Baik dah. Meunyoe ureueng kaya, hana keurija, jok-jok péng kan. Ulôn geuchik, oh, maté. Meunyoe geuchik, jiduek-duek kan. Memanfaatkan jabatannya, lakèe meu'ah. Soe nyang keurija? Bunoe nyang bak-bak mulod bunoe aneuk-aneuk muda nyang raya-raya boh sapai. Aneuk-aneuk muda nyan, walaupun awaknyan kureueng ileumèe, awaknyan kureueng harta, awaknyan hana jabatan di gampông, tapi meunyoe ideungoe keu mulod Nabi, awaknyan neubui ka. Ikheun bagon. Hai, ka pinah tata nyang keudeh, hai, kau. Lakèe pinah tata. Lakèe meu'ah. Nyan meunyoe tapakat aneuk muda nyan, bèk lé teuratang teungku, lakèe meu'ah, meusti pakat beuet item. Nyang bèk teungoh seumayang sagai, nyang laén pun item. Ha, kadang-kadang geubang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Geukheun di Pak Geuchik atau Teungku Imum. Hai, aneuk muda, ka piôh lé, seumayang lé. Hai, ka asai seumayang, teupiké lom nyan, seumayang lé. Ikheun aneuk muda. Lanjut, lanjut. Nah, seumayang hai item sagai. Tapi insya Allah, Teungku, dengan tenaganya bisa masuk, maka aneuk-aneuk muda, na nyang tanyong bak lôn tuan, "Teungku, kamoe-kamoe nyang peugöt-peugöt mulod, peugöt teuratah, jak bagi-bagi makanan teunaga kamoe, tapi kamoe hana seumayang. Kamoe ék tamong syeuruga?" Tamong. Peubuet lam syeuruga, beuet teuratah. Lheueh nyan teubiet lam neuraka geuh. Maka ho aneuk muda, aneuk muda, nyan ikah seumangat kana, bèk tuwoe taseumbah, bèk tuwoe tajak beuet. Aneuk muda, nyoe malam nyoe lôn bi, nyoe khusus keu droen, nyang dua kali, nyoe ubat keu droen. Aneuk muda, nyoe lôn peugah bak droen, mak, lôn peugah keu aneuk droen biôh, kalon keudeh. Aneuk muda, aneuk muda gampông Gelanggang Gajah, ngieng keunoe. Geutanyoe taneuk sukseskan udép nyoe dunia akhirat, Teungku, nak bahagia dunia akhirat, peuet macam beuna. Nyang peurtama, droen beuna salimul akidah, akidah beugöt. Akidah akan seulamat meunyoe na neujak beuet. Empat na gurèe-gurèe di gampông, jak mita ileumèe. Bèk sampai geutanyoe akidah hana seulamat. Karena singoh lakèe meu'ah, tawoe bak Allah ngon kalimah la ilaha illallah. Soe nyang teumé kheun kalimah la ilaha illallah, geupeuyakin lé Nabi, syeuruga tempatnya. Aneuk muda, salimul akidah. Nyang keudua, geutanyoe sahihul ibadah, ibadah beugöt. Maka kiban nak paih ibadah, tuntut ileumèe. Seumayang beuna ileumèe, tapuasa beuna ileumèe, ibadah beuna. Tanyoe meunyoe hana ibadah, lagun lakèe meu'ah. Uroe nyoe hebat di hadapan manusia, tapi tidak hebat di hadapan Allah. Ka, akidah ka seulamat, ibadah ka bèrèh. Aneuk muda, nyang keulhèe, sihatul jismi, badan beuseuhat. Mak, ulôn nyoe kon lôn kheun keu aneuk muda gampông droen. Kalon aneuk muda inoe, mak. Umu sép muda-muda, ureueng sép tuha-tuha. Kalon aneuk muda, ya kan? Meunoe idong aneuk muda. Ijih umu 17, watèe idong ngon geusyik lagèe seulayeue dua. Kadang-kadang watèe batuk aneuk muda beungoh teungku leubeh brat batuk jih ngon batuk ayah. Lakèe meu'ah. Nyoe lôn peugah awak droen. Pakon awak droen peugah-peugah that tuha? Nyang peurtama, hana éh malam. Lakèe meu'ah. Wék-wék, wék-wék lagèe lheueh malam hana muphom urusan. Jak keunoe na HP brok saboh hana muphom urusan pih. Telepon keunoe, telepon keudeh, telepon keunoe, telepon keudeh. Hai, malam ka lheueh geupeugah lé Allah, malam ka lheueh geupeugah lé Nabi, ulama sepakat malam waktu istirahat. Ulôn teungku malam hana kuéh, uroe kuistirahat. Uroe hana göt teungku, nyang éh paleng göt éh malam. Malam lah khusus istirahat. Nyang peugah aneuk muda. Buka ka eu HP nyang 24 jeuem. Neukalon mak, lakèe meu'ah. Mak, na neukalon lôn mat HP dari bunoe? Na neukalon lôn mat HP? Ilôn uroe nyoe ka lôn peubiasa mak, hana lé peutreun-peutreun HP bak dakwah. Kon gara-gara HP lôn hana göt. Bukan. Hah? Ah, HP lipat dua nyan. Lakèe meu'ah, Samsung. Hana mahé lôn bloe, 31 juta. Jadi, nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Hana lôn peutreun, kalon sibuk ngon HP hana muphom. Na HP pipo saboh hana muphom urusan. Nyang foto sabe-sabe, foto buram, foto sabe-sabe buram. Mak, geutanyoe aneuk muda, nyan nyang peugöt nyang tuha, malam hana teuh. Nyang keudua, aneuk muda nyang peugöt tuha. Nyoe lakèe meu'ah, tameulakèe gampông nyoe bèk na, bèk keunong-keunong kah narkoba aneuk muda. I Junaidi nyoe bèk lé sabe-sabe, bèk lé ganja, rukok hana ipiep. Kalon hi. Kalon hi kah? Neu mak, peuet limong, peuet nam. Neukalon, nyang kana keunong asap rukok sabe-sabe. Tanyoe ureueng piep rukok persis lagèe ureueng dong bak knalpot Honda Gong. Ulama aneuk-aneuk muda, ha, aneuk muda, bèk keunong narkoba. Teungku, ilôn keuneuk puwoe narkoba, teungku, nak kaya lôn. Hai, keupeue kaya, maté ma dah jeuet tawoe rumoh. Sigoe peugah tu. Keupeue kah kaya, teungku, sakét peurumoh jeuet tawoe. Aneuk keumeurôh-rôh inoe gampông, kah ilek-ilek polisi. Leubeh göt udép nyoe aman. Hana payah le that pèk, tapi tanyoe bahagia. Aneuk muda, sehat badan. Nyang keupeuet, Akidah beukong phon. Ibadah beupah, badan beuseuhat. Nyang keupeuet aneuk muda, akhlak beuna. Nyoe ureueng-ureueng syiek tanyoe di gampông, tapeumulia. Beumeuri, nyang teuh ayah tanyoe, nyang teuh ureueng syiek-ureueng syiek gampông, nyang teuh gurèe-gurèe, nyang teuh beumeuri. Meunyoe nyan gèt, insya Allah aneuk muda akan gèt. Amin ya Allah. Alhamdulillah. Putra bang, tapi. Boleh, bang. Alah, sôk topi Palestina. Ha, kau timbak apa, boh? Alhamdulillah. Nyoe ka sép pembukaan, ka sép? Kon pembukaan, ka sép? Nyoe baru tapeugah keu Maulud na. Nyang tem deungoe Maulud Nabi. Nyang tem deungoe sejarah Nabi. Nyoe malam nyoe lôn hana lôn woe. Lôn lhèe malam di Abdiyah. Nyoe hana woe. Hana kalon cukôp mangat jih kureueng dakwah. Ya kan? Nyoe tujoh malam hana woe. Neubayang keudroe. Tapi hana mangat cit, ada-ada ureueng inong keu meunoe. Hai, tanyoe meunyoe jeuet keu peurumoh teungku kok mangat, ha? Meunyoe jeuet keu peurumoh pendakwah kok mangat, ha? Hai, dan nyoe gohlom rata. Ya, peurumoh lôn hana mangat deh. Di malam éh droe. Tapi walaupun éh droe, péng le, daripada éh dua sampai lebih hana péng, keupursa dan nyoe. Mak ayah sekalian yang mulia Allah. Alhamdulillah. Mak, bunoe na neukhanduri mulod. Na neusie kaméng. Na neusie manok. Na neuplah boh iték. Na neusie iték. Aneuk muda, lakèe meu'ah, na meukhanduri. Na kajok péng. Na kapeubuet. Pagi syik na meukhanduri. Gata lalo ngon boh nyan, ha? Ah, boh pingan ka habéh droe. Nanti, hana buet, ibu, hana buet, plu, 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 hana buet, ibu. Nyan dah sampai beucok talung, kan? Ka, mak ayah sekalian yang dimuliakan Allah. Ni keunoe. Mak, Maulud nyoe mak nyang paleng rayeuk Maulud ureueng a. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan, Teungku Junaidi, pajan phon peugöt Maulud Teungku Junaidi? Mak, Nabi Muhammad geupeugöt Maulud kon sithon sigoe. Nabi Muhammad geupeugöt Maulud Teungku siminggu sigoe. Kiban Nabi Muhammad geupeugöt Maulud siminggu sigoe? Nabi Muhammad tiep uroe Senin geupuasa. Maka uroe nyoe na puasa Senin Kamis. Tiep uroe Senin geupuasa. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon gata tapuasa uroe Senin, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi, "Aku dilahirkan pada hari Senin, maka aku berpuasa pada hari Senin untuk memuliakan hari kelahiranku." Maka Nabi Muhammad mak geupeugöt Maulud siminggu sigoe. Geutanyoe meunyoe jeuet tapeugöt Maulud siminggu sigoe. Oh, hai, sithon sigoe. Neukalon peue tujuan tapeugöt Maulud. Mak, teumpat meusapat. Hai, bèk karu, nyoe karu éh aju. Bèk peugah-peugah haba. Oke, oke. Oh, oke, oke, ka. Nyan contoh, hana ba pistol saboh. Mak, neukalon tujuan tapeugöt Maulud. Nyang peurtama, uroe nyoe mak item meusapat ureueng, item meuseudeukah ureueng tok bak Maulud. Lakèe mak. Tapeugöt gotong royong di gampông, hana ureueng jak lé. Ban tapeugah, geutanyoe tapeugleh saluran ie, hana ureueng jak lé. Tapi meunyoe bak Maulud, geutanyoe teutap kompak. Nyang keudua, geutanyoe Maulud nyoe teumpat silaturahmi mak. Bunoe tapeugöt Maulud, na taundang ureueng desa sampéng. Na taundang ureueng siblah. Na, pakon? Bersilaturahmi. Teungoh ipeugöt Maulud bak gob, diundang keu gob. Silaturahmi terbesar uroe nyoe bak Maulud. Mak lakèe meu'ah. Maulud nyang paleng rayeuk di Aceh. Nyoe bèk lôn peubeda-beda. Di Abdya Maulud cukôp rayeuk. Biasa di Abdya na Maulud kayèe. Gampông nyoe na. Ilôn biasa meunyoe lôn jak u Abdya lakèe meu'ah, watèe woe nanti ijok boh kayèe. Biasa. Inoe hom. Nyoe ku meunyoe gampông-gampông laén ku watèe dan woe ku ijok saboh-saboh plastik boh kayèe. Meunyoe gampông nyoe, boh tanyoe ka habéh umpan. Bèk ilèe nyoe jok tanyoe, atra kai keu tanyoe ka habéh. Nyoe lakèe meu'ah. Meunyoe tajak keudeh u Nagan Raya, teungku awaknyan na kueh-kueh. Untuk watèe tawoe ijok kueh, lakèe meu'ah. Macam model Maulud di Aceh. Na nyang meudike-meudike, semua tujuannya untuk tapeumulia Nabi Muhammad. Ureueng inong na cinta ngon keu Nabi? Soe brat cinta ngon keu Nabi ngon keu lakoe? Memang dasar kau tidak setia. Ureueng agam na cinta keu Nabi? Soe brat cinta keu Nabi ngon peurumoh neuh? Memang ureueng agam hana setia. Mak, soe brat setia ureueng agam atau ureueng inong? Ureueng inong leubeh seutia pada ureueng agam, lakèe meu'ah. Pakon? Karena bak ureueng inong geupeuduek masa idah. Ureueng inong watèe meucre ngon lakoe teungku 3 buleuen geupreh. Meunyoe meuninggai lakoe 4 buleuen, 10 uroe geupreh. Ureueng agam na geupreh-preh? Geuteupeue di Allah hai geupreh. Lakèe meu'ah. Maka ureueng agam karena hana seutia teungku, jeuet meukawen peuet boh. Neukalon mak. Tiba-tiba mak ureueng agam keunong stroke. Ha? Keunong stroke ureueng agam. Di ureueng inong cukôp seutia, geucok geulap abah. Ureueng inong hana geujak ngon agam laén. Klik lé po agam. Geucok di ureueng inong, ya. Geukheun bak peurumoh. Aduh. Di ureueng inong geujak gak seuleueng bu, lakèe meu'ah. 5 thôn stroke lakoe, ék geupreh. Geupreh, geulap sarang walet nyan. Cit tabalek sigoe, ureueng agam nyang keunong stroke, oh, ureueng inong nyang keunong stroke. Cit teuh, na seutia ureueng agam. Tiba-tiba ureueng inong keunong stroke. Geuhôi lakoe. Ha. Ha. Putra adik, ang ong, ang ong, ang ong, ang ong, dah hana mampu. Lakèe meu'ah. Maka ureueng agam hana seutia. Mak, ureueng inong bak mulod nyoe cukôp le jasa. Nyang magun ureueng i, nyang beulanja ureueng i. Ureueng agam jak ba sagai u meuseujid ngon pajoh. Meunyoe pajoh cit peureuté awaknyan. Meunyoe ureueng inong mak dari baroe ka na nyang cot boh u. Ya. Nyang tuha-tuha. Watèe na lakoe sampéng pura-pura lom cot boh u, nak manja-manja siangén. Abah, hanjeuet lah kucot boh u. Nyan watèe na lakoe, watèe hana lakoe, takalon ka ucong bak u deh. Nyang tuha-tuha. Nyan biasa nyang nyan-nyan teungku nyang lhèe-lhèe mayam jeulamé jameun. Nyang lhèe mayam lumpu keumah teungku. Lakèe meu'ah. Nyang lhèe mayam geujak u blang poh 7, poh 7. Lhèe mayam. Lhèe mayam nyang jameun teungku u jeuet geuramah. Meunyoe hana alat teungku hana payah pakai blender. Lhèe mayam. Lakèe meu'ah. Mak tanyoe hana le jeulamé lhèe mayam lumpu jeuet. Abéh mugreb geuhôi aneuk. Junaidi. Junaidi keunong ngon mamak Junaidi, jak beuet. Lhèe mayam mak tanyoe seumeubeuet jeuet aneuk. Lakèe meu'ah. Lhèe mayam dayah na le-le. Dua ayah tanyoe. Hai, ilôn nak pajoh kuah leumak. Lakèe meu'ah. U jeuet geupuliek keudroe. U jeuet geuku keudroe. Lakèe meu'ah. Lhèe mayam. Lhèe mayam lam lampôh sawét nyan sidroe. Lam lampôh sawét lhèe mayam. Rhot tupèe, tupèe-tupèe sipak. Lhèe mayam tupèe bèe plueng. Uroe nyoe 20 mayam aneuk miet inong tanyoe, aneuk dara-dara nyoe bak dikalon gerak. Ka jak keudinoe. Jak peugah bak lakoe bong naga. 20 mayam sapeue hana leupah. Tayue tagun ié tho, tho kanan. Ikheun di lakoe teuwoe, "Adék, ka tagun ié teuwoe, adék. Udah manoe ié su'um." Itagun ié lakoe preh dalam. Rab deungoe jih preh gu nyan. "Dek, ka lheueh ié." "Bang, hana masak-masak na ié na." Ka tho lé ié nyoe. 20 mayam teumé tho ié. Nyan 20 mayam jeulamé peubuet jinoe, nyang keu main-main TikTok sagai. Ipakat aneuk-aneuk, "Ayo, Dek." 20 mayam main-main TikTok ngon aneuk sagai. Mubot laju. Neueu empat nyang lhèe mayam. Kadang-kadang jameun cit pring. Seperangkat alat solat ka ucong bak u pring. Watèe geuék nyang seperangkat alat solat ucong bak u tupèe payah itreun. Ikui tupèe, hai dah bayang ka nyang ngeri dah ka nyang. Tupèe payah lakèe meu'ah. Hai, ureueng inong cukôp le jasa. Hai, ureueng agam, deungoe keunoe. Ureueng inong jasa cukôp le. Tanyoe ureueng agam beuhoreumat keu ureueng inong. Peugah ilôn nyang hana ureueng inong, kupike nyang hana ureueng inong, kubumbok keudroe, mubuet, cit dah sigoe. Hebat Abi, hebat Bageusyik, hebat Teungku Junaidi. Tok gara-gara ureueng inong. Maka ilôn mak lam udép lôn nyoe lakèe meu'ah mak. Na dua droe ureueng inong nyang paleng lôn hormati. Nyang peurtama, mak lôn. Nyang keudua, rumoh phôn. Nyang keu lôn hormati. Ka nyang phôn nyang keudua cit hana. Meunyoe na iko boh. Jadi meunoe nyang boleh-boleh. Hai mak, ngieng keunoe. Mak tanyoe nyang meungandong geutanyoe, hai neuk, di ustaz tanyong, dijaweueb. Hai jeuet, jeuet tanyoe durhaka ngon mak? Jeuet tanyoe durhaka ngon mak? Na sayang keu mak? Nyang kandong tanyoe mak peue ayah? Nyang peulahé tanyoe mak peue ayah? Nyang seumanoe tanyoe watèe ubeuet mak peue ayah? Nyang geusok bajèe tanyoe mak peue ayah? Nyang magun di rumoh mak peue ayah? Nyang kayém sampoe broh mak peue ayah? Nyang ka duek-duek keudè kupi mak peue ayah? Mangat até. Nyan jasa mak luar biasa. Maka tanyoe bèk jeuet keu aneuk durha. Neupeugah di Allah lam Al-Quran, "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima." Peugah haba ngon mak beuleumah leumbot. Aneuk muda, lakèe mak. Di gampông daerah kamoe na keujadian, Pak Geuchik. Gara-gara piep narkoba, ilakèe pèng bak mak 5000. Hana geubi pèng mak, karena memang hana pèng, icok teungku parang, ikoh jaroe mak. Nyan ban aneuk manyak lé nyoe. Hai, aneuk durhaka geupeugah, bèk ilèe tapeugah tamong syeuruga, bèe syeuruga hana meurumpok. Nyoe lôn tuan peugah saboh ceurita, lakèe mak. Aneuk-aneuk tanyoe bèk durhaka. Ulôn tuan mantong na mak, ayah hana lé. Seudeh that watèe hana ureueng chik lé. Geutanyoe kadang-kadang hana yum mak, hana yum ayah. Tapi singoh watèe hana lé mak, hana lé ayah, baru meurasa meunyum bak até geutanyoe. Lakèe mak. Na sidroe sahabat Nabi nyang bernama Uwais Al-Qarni. Hai, paléng na peugah haba kah dah. Lôn na beungèh. Icah. Mak, aci neukalon Uwais Al-Qarni, mak. Sidroe sahabat tidak terkenal di dunia, tapi kurang terkenal di langit. Trok u langèt terkenal. Soe Uwais Al-Qarni nyan? Meunyoe neubaca lam sejarah mak ayah sekalian, Uwais Al-Qarni seorang anak laki-laki yang cukup berbakti kepada kedua orang tuanya. Meunyoe na neudeungoe sejarah jameun, nyang na pernah cok mak geukok mak, geupeuduek bak pangkée mak, geuhinoe ateueh kok mak teungku, geuba mak u Tanoh Suci untuk menunaikan ibadah haji. Itulah yang bernama Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni, mak Uwais Al-Qarni ka tuha. Inoe na peunyakét supak bak jaroe. Mak Uwais Al-Qarni na keunong peunyakét supak, lakée. Mak, ayah sekalian, Uwais Al-Qarni tiep uroe gobnyan geucok mak geupeuduek lam raga. Pakon? Karena Uwais Al-Qarni buet gobnyan tukang jaga. Gobnyan geusie leumo, geusie unta, geupeubloe keu gob. Mak gobnyan geupeuduek lam raga likot. Geupeuduek lam raga likot. Asai trok watée pajoh bu, geuseuleueng bu di Uwais Al-Qarni. Watée trok watée jak seumayang, geuba bak teumpat seumayang. Nyan ban geugantoe bajée, nyan ban sayang keu mak. Tapi suatu saat, Uwais Al-Qarni teuingat keu Nabi. Geukheun bak mak, "Mak, lôn mak kan lôn deungoe di tanoh Arab mak na sidroe nabi nyang bernama Muhammad. Lôn mak hawa that meurumpok ngon Muhammad. Lôn ka lôn tamong Islam, tapi hana lôn kalon wajah Muhammad. Mak, lôn jak siat bak Muhammad jeuet mak. Lôn meurumpok Muhammad siat jeuet mak." "Jeuet, man lôn kiban neuh?" "Hana mak. Lôn jak beungoh lôn woe seupôt mak. Paleng malam trok lôn rumoh. Mak, nyan pat ié ka lheueh lôn peuduek untuk droeneuh beusuci. Nyan pat makanan sampai malam ka lheueh lôn siapkan. Mak, bajée pat ka na mak, neugantoe bajée apabila neuneuk seumbahyang. Mak, lôn rindu that keu Nabi." Karena mak Uwais Al-Qarni sayang that keu Uwais Al-Qarni, karena tiep uroe geujaga mak geuh, geukheun, "Pergilah, jak meurumpok ngon Rasulullah. Gata rindu that, meusien that keu Nabi Muhammad. Jak meurumpok ngon Rasulullah." Geujak Uwais Al-Qarni meugeuék keu kuda. Kan Pak Geuchik hana peumeukhém. Geuék kuda, maken jiôh dari rumoh maken rindu keu mak, maken jiôh dari rumoh maken rindu keu mak. Cot uroe geupoh dua geukheun lam até Uwais Al-Qarni, nyoe teungoh geuék kuda. "Ya Allah, mak lôn ka lheueh geupajoh bu peue gohlom, mak lôn ka lheueh geuseumayang peue gohlom. Mak lôn kiban, kiban keadaan mak lôn." Karena hana berpisah ngon mak. Geuék di kuda. Watée ka karab toe ngon kota Mekah teungku, rindu keu Nabi maken teuga, tapi rindu keu mak geuh maken membahana. Rindu that keu mak. Akhé buet han ék geupike, meugeupeudong kuda. Geukheun bak kuda, "Kuda, Lôn hana peue-peue hana meurumpok ngon Rasulullah. Lôn hana peue-peue hana meurumpok ngon Nabi. Nyang peunteng, lôn bèk sampai han kuteumé kalon mak lôn. Mak lôn ka lheueh geupajoh bu keu gohlom. Kuda, jadi tabalek uroe nyoe keudeh u rumoh lôn. Ikheun lé kuda. Oke. Balek. Mak ayah sekalian, watèe trok u rumoh, teukeujot Uwais Al-Qarni. Watèe geukalon mak, lakèe meu'ah, ka kreueh mak. Rupa jih mak ka geuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Geuklik ubé raya Uwais Al-Qarni. Ya Allah, tega droe. Tiep uroe kujaga mak lôn, ya Allah. Tiep uroe lôn bersama mak lôn, ya Allah. Tapi ketika lôn siat hana bersama mak lôn, nicok pulan mak lôn, ya Allah. Lôn hana kuteupeu mak lôn nyoe geuwoe bak Allah lam keuadaan kiban, ya Allah, ya Allah. Akhé buet mak, ureueng gampông han item jak seumiyueb, ureueng gampông han item jak seumanoe, ureueng gampông han item jak peugafan, ureueng gampông han item peuseumayang, mak Uwais Al-Qarni. Pakon? Dikarenakan na peunyakét supak. Yo ureueng nyan. Iék peunyakét supak nyan. Uwais Al-Qarni geupeubuet keudroe. Tapi tanyoe bagi syik hanjeuet di gampông meunan. Tanyoe. Ai, di gampông soe mantong nyang meuninggai, fardu kifayah. Bèk piléh-piléh bagi syik. Ureueng inong nyang tukang-tukang seumanoe manyèt ngieng keunoe. Ureueng agam nyang tukang-tukang seumanoe manyèt. Desya that ureueng seumanoe manyèt di gampông apabila lheueh geuseumanoe manyèt geupeugah-peugah teuntang jeunazah. Geulaknat lé Allah. Macam model, itanyoe meuninggai uroe nyoe keunong gula ka ikoh aki. Itanyoe meuninggai lam keuadaan stroke, itanyoe meuninggai lam keuadaan sakét, ka pijuet, ka kemah, mupok meuninggai. Ha, ka beusapat mata nyoe ngon mata nyoe, meuninggai geutanyoe. Geuseumanoe di ureueng laén. Watèe geuwoe, geuhôi di Kak Ni sampéng, dan seumanoe Kak Nah meuteue. Geuhôi Kak Ni. Nah. Nah. Geuneuk teupeu jeunazah nyan kiban keuadaan. Na geulaknat lé Allah peuleuheun. Nah. Nah. Ikan lah. Hai, ka nyang mana ureueng meuninggai, ya? Hai, kudeungoe ureueng nyan mupok. Kiban jeunazah. Maka jih ho aneuk muda, watèe meuninggai ayah ka seumanoe keudroe. Aneuk inong, meuninggai mak ka seumanoe keudroe. Aneuk agam, watèe meuninggai mak, meuninggai ayah ka dai imum keudroe. Leubeh masyhur lom. Leubeh göt. Maka jih tiep beuet paleng kureueng beujeuet taseumanoe ayah mantong. Mam nyang tanyoe gob, ayah tanyoe mupok, mak tanyoe mupok, tanyoe gob. Bang, bang, droe nyang seumanoe ayah droe na. Ha, kiban jeunazah ayah droe. Lagèe ayah kah cit. Meunyoe taseumanoe keudroe. Lagèe ayah kah cit, pakat bai gob maté keuneuk. Nak seumanoe kah keunoe. Makanya nyoe teungku, nyang keu nyan peureulèe aneuk nyang mak Uwais Al-Qarni geuseumanoe keudroe, geuseumiyueb keudroe. Uwais Al-Qarni tinggallah sebatang kara. Nabi Muhammad tidak pernah berjumpa dengan Uwais Al-Qarni. Neukheun lé Nabi Muhammad bak sahabat bak saboh duek-duek. Sahabat, tajak bak saboh nanggroe di sideh, na sidroe aneuk muda bernama Uwais Al-Qarni. Kirém saleuem lôn keu Uwais Al-Qarni. Geutanyong lé sahabat, "Kiban kamoe meurumpok ngon Uwais Al-Qarni?" Uwais Al-Qarni nyan ureueng peumuda biasa, tapi bak jaroe na beukas keunong peunyakét supak. Beurangkatlah para sahabat. Rek bacut nyoe. Pikir mangat that peugah haba. Nyoe gob mitem peugah haba ni. Nyoe, nyoe mi. Oke. Saya gobnyan tertawa di atas penderitaan orang lain. Mak, enteuk bak akhé majlis, di akhé majlis nyoe enteuk tameuseulaweuet. Mak beuh? Mak-mak nyang na neuba ie enteuk neukeubah ie beu. Tameuseulaweuet, tapruh bak ie nyan, insya Allah jeuet keu ubat nyoe. Ha, enteuk ie nyoe. Lepas tu. Tabaca seulaweuet tu. Mak, berangkat sahabat untuk menjumpai Uwais Al-Qarni. Di sahabat watèe trok bak gampông nyan langsung geujak seumayang. Geukalon aneuk muda duek bak ujong sidroe. Geujak para sahabat geutanyong bak aneuk muda nyan, "Assalamualaikum aneuk muda." Geujaweueb lé aneuk muda nyan, "Waalaikumsalam ureueng tuha." "Hai aneuk muda, kamoe nyoe dari Mekah, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Oh nyoe, pakon man?" "Di kamoe jak meurumpok, meujak keunoe nak meurumpok ngon sahabat Uwais Al-Qarni." "Lôn." "Hai, Peugah haba peugah bacut. Kamoe sahabat Nabi nyoe, na meurumpok ngon Uwais Al-Qarni. Lom Uwais Al-Qarni. Geupeugah lé Nabi, Uwais Al-Qarni na beukas peunyakét supak bak jaroe wie. Eh, kalon. Droen Uwais Al-Qarni. Ha? Putra istimewa that droen. Oh, na ureueng peue lom. Kan Nabi kirém saleuem keu droen, putra istimewa droen. Hana. Peugah putra istimewa, na pernah meurumpok ngon Nabi? Hana. Na pernah jameun pernah meurumpok ngon Nabi, hana jadi kujak. Karena teuingat umat, bolong laju lom. Pakon na hebat that droen? Hana ilôn, sayang keu mak sagai laén. Hana, sayang keu mak sagai sayang keu. Ternyata, Teungku, Nabi geubit thée lé malaikat, ada seorang pemuda yang sangat mencintai orang tuanya. Sahabat neuwoe, Uwais Al-Qarni neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Watée Uwais Al-Qarni geuwoe bak Allah, ureueng gampông sidroe hana trok. Han item jak seumanoe, han item jak seumiyueb, han item jak peugafan, han item seumayang, sidroe han item. Ipak geusyik, geusyik gampông nyan. Geudong, geukalon. Pak geusyik hireuen geuh, kok ramé that ureueng trok. Ureueng sôk bajée-bajée putéh tu, ka trok u rumoh Uwais Al-Qarni. Ka trok. Penasaran geusyik meugeudanyong tu. "Oi, dari pane awak droen?" "Dari langét." "Langét tu?" "Langét tu, bang, ai." Kadang-kadang Pak Geusyik bangun, langét tu. Ubit jak keunoe, kamoe geupeurintahkan di Allah untuk jak seumanoe Uwais Al-Qarni. Peue teuma hebat that Uwais Al-Qarni? Sidroe aneuk muda supak meunan, peue teuma hebat that? Dijaweueb lé ureueng sôk bajée putéh, ternyata malaikat. Memang Uwais Al-Qarni tidak terkenal di dunia, tapi terkenal sampai di akhirat. Langét ketujuh geuturi Uwais Al-Qarni. Para malaikat semua memuji Uwais Al-Qarni karena taat dan berbakti kepada kedua orang tua. Ilôn menyambung cerita nyoe, biun. Ilôn jameun na pernah lôn teumé cerita, lôn di Jawa jameun. Oke, Mak. Ilôn, Mak, jameun di Jawa, di Jawa Timu, Mak, di Ponorogo. Ilôn meunyoe Indonesia nyoe ka rab habéh lôn, Mak, oke, Mak. Ilôn Kalimantan lôn jak, u Bali ka lheueh, Palembang ka lheueh, Batam ka lheueh, Lampung ka lheueh. Insya Allah, dan nyoe memang ini kira pegang, kan? Pak Geusyik ho ka leupah. Nyan, Banda Aceh cit that. Bam tinggi dah. Mak, jameun teuingat ulôn tuan bak saboh cerita. Jameun na Jawa nan koran Jawa Pos cerita. Nyoe aléh cerita beutôi, aléh cerita hana. Tapi lôn kalon meunan lah perjuangan ureueng chik. Na sidroe aneuk SD cerita nyoe. Nyoe lakée mak. Kiban itu hormat ureueng chik. Na aneuk SD nyoe. Iji hana galak keu mak. Pakon hana galak keu mak? Karena mak i buta. Meunoe mak, buta siblah. Iji malée ngon. Malée ngon, hana galak keu mak. Sampai tamat SMA ikheun bak mak. Mak, lôn meurana that udeb lôn. Ngon lôn ejek-ejek lôn ngon gara-gara droen buta siblah. Mak, mulai uroe nyoe, mak, lôn bék neuseutôt lé, lôn bék na eu-eu lé, lôn keuneuk jak dari rumoh. Mak geuklik bék kajak nyoe, kujak lôn dari rumoh. Hai kuduek ngon droen. Reukana batén lôn ngon droen, ibeurangkat aneuk muda nyan. Imeurumpok ngon sidroe aneuk gadih, aneuk ureueng kaya. Ipakat meukawen, ipeugah putra, "Dek, lôn nyoe seubatang kara, mak ku hana lé, ayah ku hana lé, kamoe kawen ngon lôn." Karena sayang si inong nyan meukawen. Watée kana aneuk saboh tu gak seutôt bu mak, karena ka sakét-sakét. Watée gak seutôt meurumpok, watée trok u rumoh nyan, bai kalon di ka mak, ui keu bak mak, mak na awoe mak. Meunyoe iteupeue peurumoh lôn, lôn mantong na mak, ui cre lôn, lakée cre. Dan lalu ka kupeungeut jih, lôn kupeugah hana lé mak, hana lé ayah. Deungon keusedihan ku, dak woe. Nah, hana treb kemudian mak meuninggai. Nyoe lôn baca bak koran jameun. Ka meulakée beutôi kisah nyoe sebagai bahan pelajaran mengenai. Iteupeue mak ka meuninggai, ikheun bak peurumoh, "Dek, tapi di lôn kuwoe siat u rumoh. Oh, kunak woe gampông." Peue cara? Hana awak-awak ngon lôn, awak SMA, SMP, pakat duek reuni-reuni. Hana ipeugah mak meuninggai. Karena ka jameun kan ipeugah hana lé mak. Iwoe u rumoh, rumoh ka sepi. Ijak bak ureueng sampéng rumoh, itanyong, "Mak lôn ka meuninggai?" "Nyoe." "Nyan tanoh nyan teupo?" "Ka geuwakaf meuseujid." "Rumoh nyan?" "Ka geuyue u dayah." "Man keu lôn peue na kubah?" "Hana sapeue pih, tepak keureutah na kubah siôn." Ibaca teuk keureutah nyan. Peue ata keureutah nyan? Geupeugah lé mak bak keureutah nyan, "Lôn hana mata neuh, gara-gara mata lôn kujok keu kah." Jameun tanyoe na ayah, jameun lôn na lakoe, na ayah kah. Keuceulakaan, ayah kah meuninggai. Ilôn, watée sadar, bang kuteumé lôn ka bak rumoh sakét. Kutanyong ho kah, bang ku-eu kah, mata ka gadôh siblah, tuléh bak surat. Mata kah ka gadôh siblah. Kuyue cok, kuyue operasi mata lôn, kuyue jok bak kah. Geutuléh bak ujong surat. Hai nyoe, mata nyang kah pakék nyan mata lôn. Nyan ban ureueng chik meunyoe ka, lakée mak. Tanyoe kadang-kadang meunyoe keu ureueng chik hana meunan. Na kaya bacut, nyoe kupeugah ureueng agam. Geutanyoe ureueng agam adak ka lheueh tameukawen, nyang mak seumeubeuet sa. Kan peurumoh teuh. Nyang ku, nyan agama. Geutanyoe ka lheueh tameukawen, nyan raja mak teuh. Oke. Kan peurumoh keuh, barô 2 buleuen ka meuturi ngon peurumoh. Ka peugah makanan mak kah hana mangat. Ka peugah makanan peurumoh kah paleng mangat. Ya, barô 2 buleuen ka ya peugah, "Dek, enak kali adek masak." Nyan dikeue mak na peugah lom, "Mama kita aja nggak bisa masak kayak gitu." Lam até mak, "Mama." Barô dua uroe ka meuturi ngon jih ka peugah, "Hai, ureueng agam keu mak neumbôi sa, ureueng inong keu lakoe neumbôi sa." Hai, tanyoe bèk hana sayang keu mak. Aroh mak beuh, "Mak." "Dek, lôn puwoe bak mak." Ikheun lé peurumoh nyan, "Bang, ilôn hana kupeudin droe woe bak mak." Oh, kadang beukong. Kakak tu. Make nyang peulahé kèe ka hana peudin. Hai, ureueng inong, ureueng agam geujak woe bak mak, geujak saweue mak keu sakét, neubi di. Nyan droeneuh istri yang berbakti. Ureueng nyang lahé dah berapa kasih baju. Tatanyong kasih kem lom. Hana deungoe siro. Ka, mak ngon ayah sekalian. Mak, phôn. Nyang keudua, soe beusayang keu peurumoh teuh. Mak nyang peulahé tanyoe, peurumoh nyang peulahé aneuk tanyoe. Tanyoe agam na tapeulahé ureueng. Kalau ureueng inong, ulôn tuan lhèe boh aneuk, oke mah. Aneuk phôn 2005 lahé, jinoe ka jak kuliah semester 3 aneuk lôn. Masya Allah. Watèe kalon malam iklik ubé raya, oke mah, aneuk phôn. Ilôn mangat kuéh sampéng, pui kheun, "Abang sakit." Keudroe mulai kuéh ru. Sampai ikheun bak lôn, "Abang sakit perut." Kupeugah lôn, "Atuai keudeh." "Alah, hai bang, hai kon sakét. Keuneuk lahé, keuneuk lahé." Wow. Suami siaga, siap antar jaga. Rumoh dikung. Taba bak bidan, ya. Tapi bidan jameun galak di keudeh. Ilôn teuingat keu bidan jameun, keu peulahé aneuk lôn, peue kheun. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Allah, karab lahé, karab lahé. Qul a'udzu birabbin nas. Ayat-ayat Quran baca, bidan jameun, bidan jinoe hana lé meunan. Terus. Terus. Kiri, kiri, kiri. Nyan nyang yo dilahirkan aneuk miet, supir labi-labi lahé. Ha, lakèe mak. Mak, keu peurumoh beusayang. Ah, ureueng agam. Keu peurumoh beusayang. Bloe beudak-beudak keu peurumoh. Nyang peugah teuh ureueng agam peurumoh lôn hana tari lé. Tari peurumoh teuh beudak Maggi pakèk. Beudak Maggi, beudak gata, Teungku. Peurumoh gob ipakèk beudak Maggi bak punggong, peurumoh tanyoe bak muka. Maka watèe taeu peurumoh tanyoe, beureuséh punggong. Tabloe lah beudak-beudak. Nyan bajèe-bajèe daster nyan tagantoe. Bèk ka payeuek-payeuek, payeuek-payeuek bajèe daster nyan. Watèe tacôm bèe ka bèe blender. Bèe capli, bèe kunyèt inan. Beusayang keu ureueng inong. Ureueng agam bèk beuntak-beuntak ureueng inong. Ureueng agam bèk poh-poh ureueng inong. Pakon ureueng inong bèk tapoh-poh? Karena ureueng inong tercipta dari tulang rusuk. Tulang rusuk ureueng inong. Lagèe na poh-poh, tuleueng nyang paleng leumoh tuleueng rusuk. Keucuali peurumoh nyan teuh tuleueng gasien jeuet. Nyan tipak aju tiga-tiga. Neu peurumoh nyan mak ureueng inong, hana peue-peue geuklik. Pakon, peue beda ureueng inong ureueng agam? Ureueng inong pakèk perasaan, ureueng agam pakèk utak, ureueng agam pakèk pikiran, hana perasaan. Ureueng inong berbeda, pakèk perasaan, hana pikiran. Nyang keunan beda-beda ureueng inong ureueng agam. Lakèe meu'ah. Di ureueng inong kalau bacut-bacut klik weueh ureueng inong. Ureueng inong teutap watèe weueh mak keunong. Ya Allah. Ureueng inong, neukalon. Ya Allah. Meunyoe ureueng agam, ya Allah. Arti jih pakon? Ureueng inong perasaan, watèe geukheun si pupu, ya Allah. Ureueng agam, ya Allah. Tapi saling menyayangi ureueng inong ngon ureueng agam. Bèk poh-poh. Hana galak keu lé keu peurumoh, jak jok bak mai. Hana galak keu lé, puwoe. Bèk ni apa-apa. Meunyo meuhôi bèk ngon ureueng inong, keunoe ya. Pak Geuchik, hadapi. Nyoe kupeugah ureueng agam, ureueng agam nyang galak-galak teumeupoh ureueng inong bencong. Meunyo beuh sabe-sabe agam nyoe. Nyoe poh ureueng inong kan poh. Man jeuet deungku tapoh inong tu, jeuet. Dek, sok jilbab. Hang kutem. Betul. Nyang inong model-model meunan, geuyue poh inong. Nyoe kon. Tiga keunong poh inong. Lhèe uroe han deungoe ureueng inong. Kainoe hana galak sagai ureueng agam, ureueng agam model-model meunan. Mak, geutanyoe nyang tasayang phon mak, nyang sayang keudua ureueng inong. Insya Allah, meunyoe nyan tatem peubuet, bahagia. Mak, Maulud Barosa nyang paleng le beujasa ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng inong ku. Ada na uji. Maka Pak Geuchik teungoh dana sambutan-sambutan kheun istimewa penghormatan ureueng inong. Pak Geuchik hebat karena ureueng inong. Nyang hana peurumoh Geuchik tipak-tipak inong. Teungku Junaidi nyoe hebat karena bunda i rumoh. Ya, ku, ilôn beuklam kupeugah, beuklam dakwah tor gampông mak. Lôn kheun ada lôn woe, poh 11 lôn woe beuklam. Lôn kheun, sayang. Hai peurusahaan peurumoh droe ku ilôn. Geutanyoe tahôi peurumoh teuh teugantung péng. Lagèe lôn na péng bacut sayang. Na péng bacut papa mama. Nyoe deuneuh bèk tajak u blang, cocok papa mama. Mak, papa ke sawah ya. Ikheun ureueng inong, ya pap. Tamati, ya pap mang, geujak u laju. Tajak u blang papa mama. Ah, hana cocok. Meunyoe ureueng-ureueng bak dayah, abi umi. Nyan jajan keu ureueng inong 5 ribèe. Meunyoe ayah 10 ribèe, meunyoe papa mama 20 ribèe. Neu aneuk ngon Krisdayanti jameun, pipi, mimi, 50 ribèe. Geutanyoe bèk cit, pi, pi, pi. Dipike iték lé nyang onde. Ha, nyang beumesra-mesra. Nabi Muhammad geuhôi keu Aisyah soe? Ya Humaira. Ilôn bak HP Teungku cinta lôn peugah. Ya, cinta. Beb. Geutanyoe ka hana tapujoe. Ureueng inong dua peue cukôp galak lôn. Tema. Ureueng inong dua peue cukôp galak. Nyang peurtama ureueng inong cukôp galak keu péng. Ya. Ureueng inong adak beungèh-beungèh, asai ka tapeudeuh ôn mirah. Nyan teutap. Nyan hana lé beungèh. Tema. Nyang keudua, Teungku, ureueng inong galak tapujoe-pujoe. Maka jih tanyoe kayém-kayém tapujoe ureueng inong. Contoh, nyan hai geumagun. Sab tapajoh. Geutanyong, "Abang, na mangat?" "Ya Allah, Dek, hantom abang rasa makanan seumangat nyoe." Ka jeuet bak ureueng inong. Nyoe ka rayeuk deungon makanan peurumoh geutanyoe. Ka 10 thôn tapajoh makanan gobnyan. Padahai geutanyoe, "Na mangat?" "Biasa deh." Meunyoe kèe inong, biasa mantong, biasa mantong. Ploh-ploh ka ubé raya gara-gara makanan nyan. Ureueng inong galak pujoe-pujoe tu. Contoh, na pesta i gampông. Peurumoh tanyoe kan macam ka pesta, lakèe mak. Nyan bajèe beuseuragam, gobnyan beda ngon nyang gisi. Nyan bajèe gurèe-gurèe, bajèe batik nyang tapi, gru-gru keunoe, gru-gru gurèe, diseulok sualu. Meunyoe ureueng inong kan hana, ya, meunyoe bajèe beuseuragam, memang meunan galak. Tapi ureueng inong watèe pakèk bajèe kalon-kalon cit. Meunyoe tanyoe itam, beda pakèk bajèe mirah. Tanyoe itam, rok mirah, nyoe mirah, mirah. Ikheun lé lakoe tu, ha, lagèe eungkôt jeureumbok teusambai ka. Itam tu. Hanjeuet cit meunan, sesuaikan. Mak ayah sekalian nyang geupeumulia lé Allah, ureueng inong le that jasa. Maka ureueng inong geukheun lé Nabi, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga di bawah telapak kaki ibu. Lakèe mak. Maka tanyoe keu mak-mak geutanyoe, keu peurumoh-peurumoh geutanyoe. Lakèe mak. Bèk keu-keu barang. Mak, daerah kamoe na ureueng agam meunyoe ka beungèh keu inong teupeu keu. Bab ma. Tuan na galak. Kadang-kadang na nyang kheun binatang keu peurumoh. Bui. Lôn tanyong, cocok takheun bui keu peurumoh? Nam boh aneuk bui nyan. Cocok. Lahé nam boh aneuk miet, cocok takheun bui. Kadang-kadang watèe beungèh takheun bui keu peurumoh, dikeue aneuk, lagèe bui kah. Dideungoe di aneuk, "Ka pala. Barô kuteupeue mak kèe bui." Lam até di bui. Hana cocok. Ikheun nyan, namanya make bu. Nyoe lakoe nyan. Nyoe lakoe bui. Berarti lôn nyoe aneuk bui. Geuteubiet nèk, eh, bui tuha. Hana cocok. Mak, nyoe lôn peurunoe beuôt keudroe. Meunyoe geukheun bui keudroe, neubalah. Kiban cara neubalah, meunoe neubalah. Ban geukheun di ureueng agam, lagèe bui kah. Nyang hana cocok, nyang bèk-bèk geukheun. Patéh lôn. Lagèe bui kah, neuiem aja. Bèk neutem peugah haba. Bui diam. Bèk neumagun. Hana syar, hana syar, lhèe uroe. Karena ka lheueh geupeugah, "La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fauqa tsalatsi layal." Jeuet lhèe uroe beungèh-beungèh. Tujuan peue? Tabi pelajaran keu bui nyan. Hai kheun tanyoe bui. Hana cocok, peurumoh dikheun bui. Tema, iem, bui, diam. Singoh geutanyong, "Dek, ka lheueh kamagun?" Neujaweueb mantong, "Bui hana magun." Singoh seupôt geutanyong lom, "Dek, ka lheueh kageusok bajèe lôn?" Na bui nyang jeuet meumeusok. Lhèe malam nyoe ka sakét ulèe. Bui nyan. Ka geucukèe-cukèe bui inong meunan. Meunan lah kira-kira. Nah, gitu. Dek, neupeulikot laju. Jadi, lhèe goe geucukèe, baru nunggu. Putra, bah. Na peureulèe ngon bui. Nyan balah, ya. Bèk biasa. Hana cocok. Mak ayah sekalian, mak, geutanyoe tapeugöt mulod sebagai bentuk rasa cinta keu Nabi Muhammad. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah. Oh, nyang peutunyok jaroe neukheun mantong. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah. Kiban hana keunoe rukok, Mak. Meunyoe keunoe rukok, ka icah aju. Mak, geutanyoe salah saboh beuntuk rasa cinta keu Nabi, beuleu-leu taseubut nan Nabi Muhammad lewat, tapi ingat, seubut nan Nabi beuleumbut-leumbut. Ingat ngon, Mak. Habéh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah." Adak sidroe tapi, "Assalamualaikum warahmatullah." Karena salah saboh ureueng nyang meurumpok syafaat bak Nabi singoh uroe akhirat, ureueng-ureueng nyang tem meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. "Assalamualaikum warahmatullah." Neukheun, Mak, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Lhèe goe. "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam." Habéh neudoa beutôi. Nyang meunyoe sidroe, habéh meudoa kheun seulaweuet, beuleumbut, Mak. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Ureueng agam. Uroe Jumat neupreh habéh seulaweuet barô neubi. Bèk asai ka trok u meuseujid tikam kara. Beutôi keu muka? Seulaweuet gohlom habéh. Nyan lakoe droe nyan, ka lakoe kèe. Jak paleng teulat, woe paleng awai. Hai, neupreh seulaweuet lé dah. Barô keu imum geukheun Al-Fatihah, ka saboh-saboh luwang. Meuseulaweuet sira jak-jak. Sallallahu alaihi. Nyoe na geupeuingat meunoe di buku protokol. Atau inoe. Ha, ilôn trauma u panggong. Nyoe rot di panggong malèe di. Gadôh gak peugah haba. Ureueng agam na, nyang peuduek silop inan, ka seutôt tadi. Sallallahu ala Muhammad. Siram seulaweuet. Oh, seulop kèe. Item ju tu lakèe. Salawat. Kan curi pari ni. Teungoh tameuseulaweuet, teungoh meunan. Geuteurimong seulaweuet. Mak, na neubeudôh malam-malam seumayang tahajud? Mak, meunyoe neubeudôh seumayang 20 rakaat, habéh nyan mak beuleueh-leueh istighfar. Bak ujong meuseulaweuet Nabi Muhammad di teungoh malam, seperempat malam, di sepertiga malam meuseulaweuet Nabi Muhammad. Insya Allah. Ingat, nyoe lôn peurunoe biôh, sigohlom teungeut meuseulaweuet keu Nabi. Oke. Nabi ka lheueh geupeugah, meunyoe sigohlom teungeut, sigohlom taéh, bèk le that tapeugah haba, tabaca-baca doa ucut-ucut sapo, bila peureulèe teungku, teungeut tanyoe ngon seulaweuet, teungeut tanyoe ngon zikir. Nyan mak, sigohlom taéh, tapeukhatam Al-Quran tiga trok. Kiban cara peukhatam Al-Quran teungku? Takheun surat Al-Ikhlas lhèe goe trok. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kheun qul huwallah lhèe goe trok. Nyan geupeugah lé Nabi, saban lagèe ka lheueh tapeukhatam Al-Quran. Kirém saleuem keu Nabi, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lheueh nyan lakèe amphon kaum muslimin muslimat. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Nyan ban. Nyan habéh-habéh seumayang seulaweuet. Nyan meunyoe nyang sidroe, ma meunyoe nyang seumayang ngon lakoe, gèt lom, seulaweuet bareng-bareng. Tiga-tiga lakoe dong keu imum, pakat adék-adék dong keu imum, pakat bunda dong keu imum, pakat peurumoh dong keu imum. Adék. Adék. Ya, jamaah. Ayo. Pakat jamaah. Na seunang geupakat jamaah lakoe? Deungoe. Meunyoe nyoe model lakoe, siap sabe. Meunyoe nyan model. Meunyoe nyoe model lakoe, sabe siap. Hana payah lakèe keudéh. Ya, Allahu Akbar. Wah, iya. Rumoh likot. Nyoe kadang-kadang payah geupaksa peurumoh, bu peurumoh. Abang. Dong aku imum tiga. 15 thon ka meukawen, hana tom dong imum. Hawa lagèe teungku beuklam. Hawa lagèe teungku beuklam. I lakoe meurasa teusaingi. Ka teunang lé. Ka pike lôn jih. 3 thon bak dayah. Peugah-peugah ju. Oh, peurumoh seumangat. Dah lakoe ke. Plak, beda. Plak, dah lakoe ke. Tiga lom. Ka pike teungku beuklam mantong jih. Ada ilong jih. Tapi sipu lakèe bak kah. Bèk khém-khém. Nyoe meunyoe ka khém kah, kèe-kèe dikhém ulôn. Di hantom pernah. Kakak lakoe. Allahu Akbar. Gaya begitu khém. Lakoe peurumoh likot. Ureueng agam di Abdya, di gampông Gelanggang Gajah, toh nyang hanjeuet baca Fatihah. Meunyoe na nyang hanjeuet baca Fatihah, jak keunoe timbak ulèe. Dan nyoe ureueng Aceh pasti mungken jeuet baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Di peurumoh lhèe geupreh likot. Tapi trok bak ujong. Waladdallin. Kok seunang até peurumoh. Geupreh peurumoh nyoe peue ayat nyoe keu lakoe kèe. Peue ayat nyoe baca. 3 thon bak dayah putra jih ni. Lakoe pih hana tanggong-tanggong, ego bacut. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum, ka hana pat treun. Rupa jih peurumoh na geujak beuet-beuet, geukheun lé peurumoh, "Lakum, lakum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Lakum, lakum." Lego keu laku hai geupike di ureueng agam, waladdallin. Ka Fatihah lom. Ureueng inong pih bangai. Amin. Ka amin lom. Ma meunyoe nyan linto, ka tacok linto-linto, tasipak lam parék tadi. Ureueng agam, beugagah. Tanyoe ureueng agam beugagah, beukreueh, beukreueh. Payeuk, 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 hana mampu. Beukreueh tanyoe agam, beusehat tanyoe agam. Keu bak peurumoh. Adik, hai, sok bajèe, ya, beuet. Ya, meulesit, ya, beuet. Hai, ya, baleh, ya, beuet. Hai, hai. Nyoe kadang-kadang di ureueng inong lakèe meu'ah meujilbab dari rumoh. Bang gua lakoe. Hai, dek, ka soe jilbab? Keu lakoe, keu dek peurumoh. Urusan droe lah. Ah, kenapa lanjut je? Mak ayah sekalian yang kumuliakan, mak, oleh karena demikian, ureueng inong sangat berjasa dalam Maulud Nabi Muhammad. Cara cinta keu Nabi beuleu-leu tameuseula. Mak, aci neukalon cinta Nabi keu geutanyoe. Nyoe habéh, adik, bah, nan apa? Apa? Empat lapan 50. Dua peugah. Ada kuhoi. Oke, ka deungoe. Mak, ilôn mak kan, nyoe peugah haba hanjeuet leubeh poh 12. Pakon, ilôn peugah dokto hanjeuet leubeh-leubeh poh 12. Hai mak, aci neubayang, tiep malam jak dakwah. Nyoe dari phon dakwah mak, dari phon 12 Rabiul Awal sampai malam nyoe hana pri. Hana patéh neukalon kalender, Pak Hafid, hana pri. Musti malam hana pri. Nyoe aneuk si ramé ureueng lakèe-lakèe di Abdya, Aceh Barat, ureueng lakèe-lakèe, hana lé jadwal. Pajan jadwal, nyoe ka ureueng lakèe-lakèe keu Isra Mi'raj, hana pri. Di malam jak dakwah. Maka ilôn hana trép-trép peugah haba. Maka lagèe bunoe le-le acara, aneuk yatim acara, ku keunong ku. Dah peuleueh ke poh 11 acara. Ilôn pokok jih, poh 12, oh, laju jih, kata jauh jih. Ka pernah dikhem dari ni. Katanya kejap. Ka, mak ngon ayah sekalian. Nabi Muhammad sangat cinta kepada um. Ngieng saboh kisah, oke. Mak, dek, ayat nyang phon geupeutreun peue ayat? Iqra bismi rabbikal ladzi. Ayat nyang terakhir geupeutreun peue ayat? Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina. Sejarah geupeugah mak, watèe ka geupeutreun ayat nyang terakhir, Nabi Muhammad teuiem. Pakon? Islam ka sempurna, agama ka sempurna. Maka na ulama nyang peugah, lheueh treun ayat nyang terakhir Nabi udép 90 uroe teuk. Na nyang peugah 87 uroe teuk. Khilafiah pendapat para ulama tentang udép Nabi padum uroe teuk. Nyang peureulèe peugah Teungku, abéh itreun ayat terakhir, Nabi Teungku ka mulai sakét-sakét. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan, peue sakét Nabi Teungku? Nabi sakét demam. Teungku, Nabi na keunong kolesterol? Hana. Nabi na keunong gula? Ulôn gula. Na ureueng tanyong lom bak lôn, pakon Nabi jareueng sakét? Pakon Nabi cuma sakét demam? Ternyata Pak Geuchik, Nabi geutanyoe hana sakét karena geujaga dua boh peukara. Nyang peurtama geujaga pruet, nyang keudua geujaga nyang hinoe, até. Nabi geutanyoe makanan hana that le. Bunoe bak khanduri bunoe, alhamdulillah ka na pri. Na nyang dua geuh nyang peugah droe. Pah ureueng nyan. Sabab pri ku. Nyan meunyoe jak bloe si kaméng hana jikeunong. Meunyoe bak rumoh khanduri, bak beulangong dua mu. Nyan meunyoe bak bloe, 30 ribèe, ilôn kolesterol hana paih sagai. Meunyoe bak bloe, meunyoe bak khanduri jrat, gobnyan sidroe pajoh. Oke, mak. Mak, Nabi geujaga makanan. Nabi hana that geupajoh makanan. Nabi geupajoh makanan Teungku, geupajoh sigohlom deuk, geubeureuhenti sigohlom troe. Geutanyoe tapajoh watèe ka brat deuk, hana beureuhenti-beureuhenti walaupun ka troe. Nyang hinan beda. Nabi makanan geujaga. Oke, mak. Ilôn mak lôn jaga makanan. Lôn umu 45 lagèe nyoe badan. Kujak bak dakwah tiep malam, pajoh makanan tiep malam. Na le pajoh. Tidak nyang bak Abi. BO, lôn weuek saja. Abi pajoh. Gobnyan jadi geupajoh, kujok aju. Ilôn tiep malam pajoh. Ilôn lagèe bunoe nyang hawa lam putra nyan, limbek. Pakon, hana bak kamoe jih. Nyang lagèe hawa, nyoe beuet masin. Hideh na pabrik. Lagèe nyoe. Ilôn nyoe si kaméng, si leumo nyan hana that. Meunyoe uleueng bak kamoe uleueng. Tapi meunyoe limbek jadi pajoh. Nyan singoh meunyoe undang-undang lôn, empat na idéh. Meunyoe undang lôn, bak manok dadar peugah. Oh, galak peugah. Bak manok dadar. Asam boh limeng, nyan meunan peugah. Nyoe peugah si kaméng, peugah si manok, nyan pajoh jih. Toh na baju. Jaga makanan. Mak, makanan tapajoh bèk leubeh le. Peulom tanyoe ka tuha jaga makanan. Rentan sakét. Neukalon uroe nyoe pakon ureueng. Adék, nyoe lakèe ma. Nyang ikah kajak mai sikula, kapajoh somai, kapajoh bakso, kapajoh nyoe jih. Nyan singoh neukalon mak hana patéh lôn. Aneuk-aneuk tanyoe umu 30 ka sakét dum pakon. Karena rata-rata nyang ipajoh racôn. Ayah tanyoe cukôp panyang-panyang umu pakon. Nyang geupajoh makanan sehat, geutagun bu mak tu. Inoe kan, jak bloe meunandum, bloe keunoe, bloe keudéh. 20 mayam, magun anjir di. Mak tanyoe lhèe mayam lumpu jih geudugu, sampai jeulaih sampai. Uroe nyoe tatayue tagun kuah pliek, kuah leumak ayum nu. Dek, bèk that pajoh makanan-makanan bak keudè. Pajoh nyoe, nyan, masya Allah, formalin macam-macam. Ipeugöt dari peue kheun nyan, Ajinomoto macam-macam. Sakét ngon nyan. Jaga makanan. Nabi, makanan geujaga. Nyang keudua, até geujaga. Nabi hantom beungèh-beungèh geuh. Ineuk poh di Abu Lahab, Abu Lahab sakét geujak bak Abu Lahab. Tanyoe até, bro. Makanya nyoe tu. Até hana göt. Tanyoe lakèe meu'ah teungku. Gob ék bupati, gob ék gubernur, tanyoe meulhö. Peue urusan? Ah, bungéh-bungéh, dan leulak, ku jeuet kana jiwan, bèk sak, kewan, bèk dua. Apa ma? Hana payah tameulhö-meulhö, mak igai perebutan jabatan bah meunan. Watèe uroe hat, tajak tasok mantong. Ah, beureh. Buta nyang meulhö. Berbeda pendapat itu biasa. Nyang galak warna mirah, syok mirah. Nyang hana galak kunèng, syok mirah. Nyang hana galak mirah, syok ijo. Biasa nyang berbeda pendapat. Neu mak, pakon nyang i ateueh panggong nyoe tari-tari? Karena memakai baju yang berbeda-beda warna. Maka tari, di gurèe bak ujong meunan bajèe batik, di gurèe bak ujong, Teungku Imum bajèe putéh, Abi deungon bajèe bungong-bungong, Pak Geuchik nyan bajèe itam, Abi pat geusok jas, ngon ulôn tuan geusok bajèe batik, ulôn tuan keunong bajèe jas semi jas, hinan keu tari. Berbeda-beda pendapat itu biasa. Nyang bèk meu-utok-utok até, ka hana peugah-peugah haba. Watèe meurumpok si agam. Ilôn meunyoe peuté-peuté muda meunan gara-gara caleg. Piléh-piléh geuchik, na nyang piléh geuchik baroesa. Nyang hana galak keu sana apa geuchik? Ha? Hakiman. Nyang hana galak keu Pak Hakiman sampai uroe nyoe han tem peugah haba Pak Geuchik. Musoh politik, musoh politik, musoh politik. Alah. Gara-gara péng 50 ribèe hana mampu api. Biasa saja. Oke, Bang. Ilôn macam ikheun di gob. Hana beungèh. Peue beungèh, dia beurangkaya. Ipeugah peue Junaidi nyan ceuramah meunan, tatu'oh dan nyan ceuramah. Dia dah jadi. Nyang undang ureueng nyang ceuramah, apa meunan? Ilôn hana beungèh, leuh, Mak. Keu mu. Bloe lé moto barô. Abéh mulod jak umrah ru. Kok mangat udép ku. Nyoe nyang beungèh-beungèh ngon pom mucung, makai Tuhan. Hana paih populer. Nyan ureueng inong nyang gadoh peugah hana paih keu gob, nyang keudroe hana paih. Gadoh peugah si A hana paih, si B hana paih, si C hana paih. Droe ka paih dah. Gadoh peugah gob hana paih. Mak, ureueng nyang paleng gèt ureueng introspeksi di hati-hati dengan penyakit hati. Na penyakit hati saboh teungku iri. Iri tiga bersaudara, iri, dengki, hasut nyan lhèe. Degeng. Nyan lhèe. Ureueng iri peue teungku hana galak keu nikmat Allah nyang Allah peutrön keu gob. Meunyoe kana iri biasa kana dengki, pengen nikmat tersebut hilang. Meunyoe kana dengki biasa akan datang hasut. Hasut pingin orang lain celaka. Nyang meunyoe kana penyakit nyan teungku, lakèe meu'ah, lagèe tanyoe na saboh geurupoh manok, tapeurara musang lam geurupoh manok tanyoe. Manok maté ma han seulamat pakon, kana na musang. Maka meunyoe tanyoe na penyakit iri dengki lam tuboh teuh, kebaikan-kebaikan nyang tapeubuet han itamong lam tuboh tanyoe pakon, kana na penyakit nyang tulak amal-amal kebaikan nyan. Mak, bah meunan keudéh. Singoh hana payah peugah-peugah. Nyang galak 01, piléh 01. Aceh Barat Daya, Padimoh Jalopati. Mubuet laju. Tak galak-galak tu. Gubernur dua boh, bah meunan keudéh. Soe teupiléh, piléh tengok. Nyoe lagèe nyoe, nyang jak u blang, tak jak u blang cit. Nyan lôn mak. Ya, hana lakoe, hana lakoe cit. Kecuali watèe teupiléh ka ibi lakoe saboh. Pak Geuchik, nyoe fokus di gampông mantong Pak Geuchik. Aneuk-aneuk muda nyang gohlom-gohlom meukawen, kawen. Aneuk nyang ka umu 35, nyang ka lagèe tapeulewat ganja u Thailand, nyang koi keudéh. Nyang péng gampông kok le tinggai tuléh na bak tenda. Pesta perkawinan disponsori oleh dana desa. Kawin keudéh. Itu nyang gampông rong teuga beukompak. Nyoe lôn peugah, gampông Gelanggang Gajah nyoe rata-rata syedara, beutôi? Rata-rata kaum, beutôi? Putra tameukat-meukat mat, putra beungèh-beungèh. Meunyoe kon syedara mak, syedara ayah teuh. Hana pue ka hana paih nyoe. Duek remaja masjid, hana paih remaja masjid nyan. Iduek ketua pemuda, hana paih ketua pemuda. Nyang keujah lôn peugah, nyang galak peugah keu gob hana paih, nyang keujih nyang paleng hana paih. Kiban, Pak Geuchik di mana? Amanah Pak Geuchik nyan. Mak ayah sekalian yang dipeumulia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka oleh karena demikian, mak, Maulid mengajarkan kita toleransi. Maulid mengajar kita kebersamaan. Maka neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Bèk teupeucah-peucah nyoe. Mak, salah saboh terakhir. Nyoe terakhir. Nyoe anak, nyoe anak. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan, "Teungku, tanyoe tamong syeuruga ngon puasa?" Kon cit. Tanyoe tamong syeuruga ngon sayang Allah. Maka lam udép tanyoe beu le tamita buet-buet nyang cinta Allah. Na ureueng seumayang hana tamong syeuruga na? Na. Na ureueng puasa seperti hana tamong syeuruga na? Na. Tapi Teungku, tanyoe tamong syeuruga ngon rahmat Allah. Nyoe ka trok rahmat Allah. Tapi Teungku, na saboh ureueng nyang hana mungken tamong syeuruga. Soe Teungku? Neupeugah lam hadis Nabi, nyoe muttafaqun alaih. Hadis sahih. "La yadkhulul jannata qati', ay qati'ir rahim." Tidak akan pernah masuk surga ureueng-ureueng nyang peuputôh-putôh taloe silaturahmi. Ureueng nyang meubeungèh-beungèh, ureueng nyang hana meugèt-meugèt, ngon teutangga hana gèt, abang adoe hana gèt, mak ngon aneuk hana gèt, ureueng syik ngon aneuk hana gèt, teutangga ngon teutangga hana gèt, saboh gampông hana gèt, la yadkhulul jannah. Itanyong bak ureueng dayah, empat Nabi. Meunyoe ka geupeugah lam taukid Teungku, la yadkhulul jannah, selamanya tidak akan pernah masuk surga. Sabé-sabé hana tamong syeuruga. Kon la, la. Oke, mak. La yadkhulul jannah, tidak akan pernah masuk surga ureueng-ureueng nyang peuputôh-putôh silaturahmi. Pakon? Ureueng nyan hana cocok ngon ahli syeuruga. Ureueng ahli syeuruga saling bersilaturahmi. Lôn ngon Pak Geuchik Hakiman. Ka meuturi-turi. Oke, mak. Teungoh meurumpok lam syeuruga. Kamoe teuk tuka-tuka nomor HP. Ya kan? Geukheun di Pak Geuchik, "Eh, keu Junaidi ya?" Ya. Nyang ceramah kampung kamoe kan? Nyoe soe? Lôn, Pak Geuchik Hakiman, really? Kok bisa lam syeuruga? Mesti ya. Ka lam syeuruga kamoe ngon Pak Geuchik. Lôn tanyong, "Pak Geuchik pat tinggai?" "Bak ujong." "Kamoe beusilaturahmi, karena silaturahmi gèt lam donya." Ka lôn jak bak Geuchik keudéh. Oh, si jak ikeu, jak ikeu. Oh, jiôh ah. Lôn kheun bak Geuchik, "Pak Geuchik, jiôh that goe." "Idéh lôn, toe neuraka." Tapi lam syeuruga Pak Geuchik, teunang mantong. Gara-gara gèt silaturahmi ni. Habéh lhèe uroe, peuet uroe lam syeuruga Pak Geuchik, "Ku Junaidi pat tinggai?" "Idéh toe ngon Nabi Muhammad." Ka beurangkat jadi. Mak, silaturahmi tapeugèt. Amin ya Allah ya Rabbal. Bèk sampai. Nyoe malam nyoe nyang na salah nyang lakèe meu'ah aju. Jak tok-tok pintoe. Kuma. Kak ni. Kak ni. Bang buka pintoe Kak ni. Kah kena. Kak ni, lôn lakèe meu'ah Pak Ro. Nah, itu dah ada peugah haba kok yo lagèe teungku nyang peugah kamoe neuraka deh. Hai, dek antu kem. Meunyoe kah sampai mati nyang mah sakét that até kèe gara-gara kah. Ni, bèk kreueh that até kah. Ka peugah kèe kreueh até. Ha, ka kacaro kèe. Ilôn meunyoe kah, mah. Ada pun ka sakét that até. Lakoe kèe kacok ikah. Nyang payah dah mah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Adik nyang pakai kopiah nyoe, laju. Ron.